Swa to vinn ar mwa, swa to res lakaz to plin. Ena enn trwaziem opsion, mo kapav res lakaz ek fer enn lot zafer. Sa fason panse ki sa premie dimoun la inn servi, apel sa the black and white fallacy. Li fer twa panse ki to ena zis de opsion, kan anfet to ena plis ki sa. Enn fallacy, se enn erer komin ki bann dimoun fer dan fason ki zot panse ek dan zot rezonnman. Enn fwa ki to'nn aprann bann fallacy, to pou realize ki bann dimoun servi zot toultan. Li pran inpe pratik pou to rekonet zot, me enn fwa to'nn abitie, bann fallacies pou protez twa kont boukou zafer. Kan enn dimoun pe sey anbet twa oubien manipil twa, souvan li pou servi bann fallacies. Papa, mo kapav sorti ar mo bann kamarad? To kone, mo pa kapav les twa sorti, parski si mo les twa sorti, lerla to pou koumans fime, to pou koumans bwar, lerla to pou koumans droge. Lerla anfin de kont to pou aret aprann ek la to pou fini lor lari. Me mo pa anvi to fini lor lari, akoz sa mo pa pe les twa sorti. Sa lozik ki sa papa fek servi la, apel sa the slippery slope fallacy, ki literalman ve dir enn lapant glisant. The slippery slope fallacy, se kan enn dimoun dir ki si to fer enn zafer, inevitableman enn lot zafer pou arive, apre enn lot zafer pou arive, apre enn lot zafer pou arive. Si to kapav arete a ninport ki pwin dan sa lasenn la, be lerla li enn erer rezonnman. Man, mo enn dokter, mo pe dir twa, pa fer vaksin la, li danzere. Be to enn dokter, wi. Me to ena enn doktora dan matematik, man, pa to domenn sa. Sa se enn lexanp de the appeal to false authority fallacy. Se kan to baz enn zafer ki to krwar lor enn lopinion de enn exper, me exper la pa so domenn sa. Dan nou lexanp, kan enn dimoun li ena enn doktora dan matematik, li enn dimoun bien malin, wi, me vaksinasion li pa so domenn. Dizon aster ki enn dokter an medsinn vinn dir koumsa ki pa fer vaksin, vaksin la pa bon. Mem sa, parey kouma dan ninport ki lot zafer ki to tande, li inportan ki to chek so bann sours. Kot sa li pe tir so bann linformasion? Eski li ena levidans pou zistifie seki li pe dir? Eski ena bann letid dan bann zournal ki rekoni pou prouv seki li pe dir? Bon, ki lor vaksin, ki lor bann lezot zafer, se vre ki de nos jours ena boukou conspiracy theories. Setadir ki ena bann dimoun ki panse ki ena bann gouvernman, ki ena bann group dimoun ki pe kasiet nou enn ta zafer. Rapel enn zafer. Mazinn twa kouma li difisil pou zis enn ti group li gard enn sekre. Aster, si li neseser pou ki enn teori li vre, ki de milie de dimoun atraver diferan pei, zot tou pe koz twa manti, zot tou pe gard enn sekre, be reflesi lor ki kantite inprobab sa ete. Toultan, kan enn dimoun dir twa kiksoz, swa to al lir kiksoz inportan, pa krwar li toutswit lerla share. Al verifie kot sa linformasion la sorti. Ki so sours e eski li valid? To kone, mo ti pou prefer enn sat ki enn lisien. Kifer to deteste bann lisien? The straw man fallacy, se kan enn dimoun intansionelman fer koumadir zot mal konpran seki to'nn dir. Li apel straw man, ki literalman ve dir enn dimoun an lapay, parski enn dimoun an lapay li mwins solid ki enn vre dimoun. Dan lamem fason, kikenn ki pe servi enn straw man, li pe sey afebli seki to'nn dir pou li vinn pli fasil pou li sey fer twa paret ki to ena tor. Trwa fason ki zot fer sa, se enn, zot egzazer bann pwin ziska ki li vinn preske absird. Dan nou lexanp, si to prefer bann sat, sa pa ve dir ki to deteste bann lisien. De, zot pran enn pwin konplex ek zot sinplifie li telman ki li nepli mem reflekte seki to ti pe dir. Kan to'nn dir ki to prefer bann sat, to pa pe dir ki to deteste bann lisien. Trwa, zot ignor bann informasion bien inportan. To kone, ena boukou prev pou prouv levolision. Anfin, mwa, mo pa kapav krwar ki bann dimoun inn vinn depi bann insek. Informasion ki li pe ignore, se ki evolision, li pa dir ki bann imin vinn depi bann insek. Si to remarke ki kikenn pe straw man twa, kalmeman repet to pwin. Pa rant dan zot ze. Sa se enn zafer ki tou dimoun fer, me boukou dimoun pa kone. Se enn tandans ki nou ena pou al rod zis bann informasion ki konfirm seki nou deza krwar. Nou get enn lexanp, oroskop. Si to rapel zis kan to oroskop so bann prediksion inn vinn vre, lerla to pa pran enn kont kan zot pa vinn vre, ler to pa rapel zot, me kan to pans lor oroskop, to pou panse ki toultan li marse, parski to rapel zis kan li'nn vinn vre. Me sa, se confirmation bias. Confirmation bias, li ena kat form. Enn, se si to rapel zis bann informasion ki konfirm seki to deza krwar, parey kouma dan nou lexanp. De, se si to al rod zis bann informasion ki konfirm seki to deza krwar. Trwa, se si to interpret bann informasion zis pou to konfirm seki to deza krwar. E kat, se si to ignor bann informasion ki al kont seki to deza krwar. Li inportan pou to rekonet kan to pe servi confirmation bias, parski li kapav fer twa krwar bann zafer ki fos. Par exanp, si to krwar ki later plat, lerla to al rod zis bann informasion ki konfirm seki to krwar, ek to ignor tou informasion ki ena ki dir ki later ron. Me toultan to pou panse ki later plat mem. Tou dimoun ena bann zafer ki nou krwar ki anfet pa vre. Donk, li inportan ki enn fwa letan, nou tcheke ki zafer nou krwar, kifer nou krwar zot, ek eski vremem zot vre, oubien nou pe servi confirmation bias. Sa group la pe dir mwa 1 plis 1 2, sa group la pe dir mwa 1 plis 1 3. Be, lozikman, larepons bizin kikpar omilie, li bizin enn 2.5 par la, non? Non. Sa se enn lexanp de the middle ground fallacy. Se kan enn dimoun li dir ki akoz ena de lopinion opoze lor enn zafer, laverite li bizin trouv kikpar omilie. Dan lavi reel, nou trouv sa souvan lor bann size konplike. Par exanp, sanzman klimatik, vaksin, legalite bann fizi. Kifer eski nou servi the middle ground fallacy? Ofet, se enn rakoursi ki nou lespri pran. Parski li pran enn zefor ek letan pou al chek bann sours de bann informasion, be lerla nou lespri zis dir ki, sannla pe dir sa, sannla pe dir sa, e laverite la bizin kikpar omilie. Me pou bann zafer ki afekte nou lavi, li inportan ki nou chek toulede kote zot bann sours. Kisannla pe pibliye sa linformasion la e kifer? Ki evidans ena pou siport seki zot pe dir? Ki eski bann lezot exper indepandan dir lor la? Par exanp, pou sanzman klimatik, dan enn kote ena lagran mazorite de bann exper ki indepandan, zot tou pe dir ki li vre, ek zot ena bon evidans pou prouv seki zot pe dir. Lerla, dan lot kote, bann seki dir ki sanzman klimatik pa existe, swa li pa akoz bann imin, to trouv zot souvan pe servi bann logical fallacies, savedir bann erer dan rezonnman, swa to trouve ki evidans ki zot pe servi la pa bon. Dan sa ka la, larepons li pa kikpar omilie. An zeneral, konsernan bann lezot zafer, li posib ki laverite li trouv kikpar omilie, wi. Me li osi posib ki zis enn kote ena rezon, oubien personn pena rezon. Akoz samem, li inportan ki to evalie validite de bann informasion ki to lir swa to tande. Sa se enn zafer ki inportan pou kone. Frer, ena de milion de dimoun pe dir ki vaksin la pa marse. Pa kav zot tou pe fer erer, man. Sa se enn lexanp de ad populum fallacy oubien argiman par popilarite. Se kan enn dimoun dir ki enn zafer bizin vre zis parski ena boukou dimoun ki krwar li. Me get sa lexanp la. Ena de milion de dimoun ki krwar later plat, man. Pa kav zot pe fer erer. Zis parski ena boukou dimoun ki krwar enn zafer, sa napa vedir ki li vre. Pou protez twa kont sa erer de rezonnman la, kom dabitid to bizin chek bann sours. Ki evidans ena pou siport seki zot pe dir, ek ki bann lezot exper dan sa field la pe dir lor sa? To kone to medsinn tansion la, pa kone ki bann prodwi simik zot mete ladan. Prefer to pa pran li. Mo donn twa enn zafer natirel, hein, pran sa, bwi sa, li pou bien bes to tansion. Sa se enn lexanp de appeal to nature fallacy. Se kan enn dimoun dir ki enn zafer, zis parski li natirel, savedir li bon, ek enn zafer ki pa natirel, li pa bon zis parski li pa natirel. Me nou tou nou kone ki enn zafer, mem si li natirel, li kapav pa bon pou nou. Par exanp, nou pa al kas ninport ki plant nou manze, ek mo panse ki nou tou nou'nn bwar enn Panadol isi. Sa se enn lexanp de enn zafer ki pa natirel, me ki bon pou nou. Me sa li montre ki enn zafer, zis parski li natirel, sa pa vedir ki li bon, ek vis versa. Enn lot plas kot nou trouv bann dimoun servi appeal to nature fallacy, se dan deba otour lomoseksyalite. Ena plizier dimoun ki dir, to kone bann gay, se pa normal, se bann zafer natirel la. Nou pa kapav aksepte sa, pa kapav les bann dimoun normaliz sa. Premierman, ena de santenn de lespes de zanimo ki pratik lomoseksyalite. Savedir li natirel. Dezieman, mem si sa bann dimoun la ti ena rezon ek ki li pa ti enn zafer natirel, sa pa enn bon argiman pou dir ki omoseksyalite enn zafer pa bon. Biensir, bann zafer natirel kapav bon pou twa. Me enn zafer zis parski li natirel, sa pa vedir ki otomatikman li pli bon pou twa. Ek enn zafer zis parski li pa natirel, sa pa vedir ki li pa bon pou twa. Kouma dan ninport ki zafer, to bizin chek bann sours ek gete ki evidans ena.